odštartovali svoje piaté stretnutie na týchto majstrovstvách sveta. Zápas medzi Českom a Rakúskom sa v tomto momente začal. A teraz sa musia brániť, pretože Česi hneď chcú byť aktívni už od úvodu a opäť zakončenie, ktoré ale Kempný neposiela na bránku. Ale uvidíme, ten zápas je určite dlouhý, Rakúšané predvádili skvělý hokej. A když by se to zvládlo z nulou, určitě bychom byli rádi a tým by dostal velké sebevědomí. Těž hráč, který má velkou ofenzívnu chuť. Teraz už ale Tomášek, pekne na druhou stranu, pekná kombinácia, avšak Kubalíkovi ten puk skúzol Čepele. No, výborně, výborně, Tomáš Kundrátek to potáhnul pole po modré lajně, ale tak se ještě jednou díváme na to první a na toho Dominika Kubalíka, které tohle to bylo parádně sehrané, situace 3-2. A tady to jenom se svezlo Dominikovi, který do backendové kličky a svezlo se mu to, ale ta zpětná akce. Je sa domů ten puk ideálně, ještě Česi budou chcieť získat puk za bránkou a pri Mantinelli. To sa podarilo Kempovi na strelenie, ktoré chcelo byť ešte tečované do konca na tej stránke. Nebol však nikto pred bránkou, Sedlák ešte získal puk kaše, za bránkou už je Červenka. Vítal si puk Ruta, Červenka to pripravil Sedlákovi, veľká šanca, ale nevyužitá. Ešte špačková strela a Madlener to má pod kon... To bol zastavený puk, ale tá prihrávka je prešla na Schneidera, teraz je tu priestor pre Kašeho, Kaše! Nájezd. A bude sa vylučovať, uvidíme. To je nájezd, ne? A je to sa trestné strieľanie, áno. Hodil mu to do prostoru, ten do toho nabrusil a dostal sa takto za obranu Rakouska, kde je... Šel bych do té samé kličky, pretože si myslím, že mu svědčí a uvidíme, necháme sa překvapit. Tak Kaše proti Madlenerovi a je to tu ďalšia! Backendová kašička podaní Kašeho, 1-0 pre Česko. Tak parádní, parádně provedený samostatný nájezd. Myslím, že David Madlener si neměl šanci to dělat. To bylo dobrý, výborné naznačení. Rychlá kvička do backendu a pověsil to, jak se říká, pod víko a si nejde nic dělat. A to si myslím, že by byl skvělý plán a doufáme, že tak to vyjde českému národnímu týmu. A tak to aj dobre vychádza, že práve zajtra je Veľká Británia ľahší super, takže... Tak puk sa podarilo Rakúšanom vydolovať, možno tí hráči to ani nevedeli, ale teraz Baumgartner sa natlačil do zakončenia. A dopredu už môže ísť Kubalík, ktorý ešte ale pomohol za bránkou Voženílek, Tomášek, Špaček, Kubalík pripravený, Špaček, Kubalík! Gól! 2-0 využitá pre Silovára! Nádherně to šlo po ose, Špaček. Přidáte, co se padlo. A dobře se hraní. A nahoře trojici hráčů a rychlá přihrávka přes střední, přes ten střed hřiště. Dominik Kubalík to trafil výborně. Rakúska presilovka, ale výborná práca na modrej čiare podaní Stránskeho. Avšak stále pri puku Haudum, Stránsky skvelé, dokonca Česi môžu ísť dopredu. Flek sa rúti do Madlenera, Flek, 3-0, gól! No, stačil předbruslit, ale tady Matěj Stránský, myslím, že to byl on, že to hodil do toho prostoru. A Kuba se tam dostal, natáhnul to do forehandu a hned to jenom lehce hodil do mezi betony. A... Velice důležitý gol. Výkon Petra Bráska a tá nula, ktorú zatiaľ drží, je o to cennejšia, že Rakúšania majú na konte najviac striel z pomedzi duelov, ktoré začali. A teraz už priestor pre Paláta, ktorý má na pomoc Tomáška, Tomášek a Jesse to nahoz, ešte bol dole Palát. Palát nebude dorážať, Tomášek, gol! 4-0! Ondra Palát zase červenú to svoje umění. A počkal si na Tomáška hned tady nahoře na modré, a že Madlener je mimo branku, ale tady se na to pojďte, ten tlak do brány, ještě si z něho odrazilo, ale parádně to pak přihrál Tomáškovi a tento... Respektive Tomášek to je, ale prihrávka neprešla na Kubalíka, je to, že ten pokol pomalý, Rakúšania napriek tomu vystrolili a Mrázek tento padajúci Litvy riešil taktiež. Ale uvidíme, čo proti Kanade. Dnes to je teda za 3 body. Rakúska rozprávka aspoň na teraz skončí. Česko víťazí nad Rakúskom 4-0.